Prophet of Jesus. Ivyo yatangaje muri eglise. Yarabajije ati kajya kaduga ndagahende. Abakizwa bose baratinya kuvuga uwo baga. Prophet of Jesus yarafise over confidence yuko trofe kubera uruganda rw'abakizwa yuko na trofe za gutaha he mubakizwa. Urumva bijya bavuga yuko mwavuganye navyo. Mugabo rero abakizwa bonyene baratinya kwera babona ati none iki kidoma ko naco ne cigishwa mu rusengero. Wibuke yuko apotre Mbayahaga Gwahaniye ahaniye wala bisigaye kuna munsi no mu rusengero cya kidoma cyavuye kigiriki cihinjiza mwibanga ntangere cicarira inyuma barindira yuko bahamagara ati baheza gusigura hama abantu baze gufukama bagiriki bihane abasengere bihane. We waragiriki rero ikidoma rero cyari kiri tayari no kwihana. Cyari umva inyigisho kiba kirazikurikirana neza. Cicari inyuma turabimba ku ntebe y'inyuma. Niyo mpamvu hajya wagiye ubona ikidoma kiza barindire yuko bamwe bamaze kwakira Yesu umwami n'umukiza batinye gutora akaduka. Ndagahende bose waje kwihana niwe yacagira iki agataha. Kwana yari amahera yawe entertainment byatumye ihiganwa rigira vibe kubera kiri ku nta muntu umwe yarafise bahiganwa haje. Urumva rero ubunyene uravyiyemereye kwana yari amahera yawe entertainment. Hari abantu benshi badekuvre irya ndirimbo ya Alvera batari banayitse. Alvera ni big brand mugabo nta ndirimbo iri hit yarafise. Ihiganwa ryavuga ati dukeneye meilleure chanson de l'année. Ajya amategeko yose ayakoze muri demi finale yakoze muri finale na amategeko jewe jenyine nishingiye. Mugabo kuviga ritangura no muri eglise barahimiriza abantu yuko Yesu atsinda. Rero ari ukuntu abakizwa cyaba bamesha bacha bagomba ku bintu byose kubishiramwo Yesu. Raba sakaraba. Rero ni hari amajambo ariko arakuvugwako. Aya twatanguye tukubwira yuko wari igiturire urampaririza cyagute uragirizwa ko wewe hariho ikintu wobuzwi ko cyane yego waganiriye na prophet of Jesus Joshua ayo makuru kuko tugiye gusesangura hari ifoto jewe nza gucisha ngaho simbizi reka ndanayikwereke. Ino foto si wewe. Ni jewe? Ino foto si wewe. Iyo foto niyo muri 2023. Dusigurire rero. Wani yakera bro, iyo foto niyo muri 2023. Dusigurire ibi bintu vugwa ko na prophet kuko bavuga yuko ajya amajambo. Prophet yagize iki? Muri muhiganwa muri finale. Prophet yaravuze iyo content twarikoze na Gucci. Ari namura aravuga yuko kaya kamodoka. Yakisa kamodoka. Aravuga ngo jewe yavuze ati kaya kamodoka mazi imisi mbona kariko karerekanwa. Kaya kamodoka kari kateje ambuteyage. Bisigura yuko mu gihugu cyose nta yindi nkuru yari kiravugwa irenge iki kaya kamodoka. Bisigura yuko umuti wasema vumba wari wagize iki wafashe. Umubosi yambwiye ati ndaguhaye imisi 10 ndaguhaye gushika ro 15. Ibi bintu unyijeje bizobe byabaye. Ntiyampaye igisabo yampaye itegeko. Bisigura ku itegeko nari imfisi byategezwa no gusigurwa mu rusengero. Gusigurwa mu rusengero niyo mpamvu no muri selection no mu kwakira abantu baza kwiyandikisha abantu bari mu gisata cha gospel cyane kuko jewe bo ndashobora no gupfa ubunyene mugabo hari abantu baza bambaza ati none Gasimbi we ni wapfa warasize uzo gusubirira. Genda umuntu nzi gutahura inyungu z'abantu. Jewe iri higanwa nakubwiye yuko nari ico bita imoteri yayo. Niyo mpamvu nagaragaje kurondera n'abantu nakubwiye yuko bashake barambwira abantu benshi bambwira ati d'abord iri higanwa ryari higanwa ryo kwitanga. Hari abantu bamboye ati bambwira ngo super batting yagoye amahera menshi. Paru kwitanga. Ariko rindira gato. Ariko harimwe amahera simbizi. Nta mahera yarimwe. Oya.
umuntu yo kubesha yuko iri higanwa ya Superband bakoreye amahera yo babesha ahubwo twagombye kwitangira umuziki kugira n'abandi baronka icigwa baronke leçon. Ego c'est vrai umubosi iri higanwa garatwaye amafaranga menshi mugabo amafaranga ryatwaye siyo ryari gutwara iyo ridakorwa n'abanyamuziki nyene. Je nka jende umunyamuziki kandi yifuza yuko ama entreprise ahura na entertainment bihura urumva sinozana ivyifuzo vyanje mu gihe nkeneye kubereka sample uno musi ndafise kubwira nk'irindi shira hamwe ni rabira karero kuri Superband yakoranye nabo niyo mpamvu no mu gutegura nazanye abantu peu importe ivyo bambwira ko nabona yuko mu misi mfise nta yindi shwa nari mfise nibona nategereza gukorana nabo. Hari umuntu yambwiye ngo Simbi ibiko utamaye bikore kandi ndabishoboye amaze kubona yuko ibintu byamaze kuryoha burya mu buzima hari abantu baza ku munota wa nyuma ibintu bakaza babyitira ibintu byamaze gutagaza hariho bamwe baza bakavyitirira hari n'abandi bashobora kuza bavyaryoshye ugacubabona rero ngo baje ngo bakine ngo baboneke urabimva rero gabraza bisigura yuko mwiri higanwa narondeye abantu baza guhana n'ivyifuzo n'ivyo twari twarungikiye umuboss amenye yuko ibi akagira investissement muri kino kintu kagishira imitahe resultat yari yiteze. C'est-à-dire twebwe twarondeye resultat abari bahari barabonye yuko sare yari yuzuye abantu bari bahari kandi abantu babubaho uzokubaha ihiganwa finale yaje haje nk'abashikiranganje babiri abashikiranganje bafise amabanga akomeye haraje umushikiranganje ugwaruka n'inkino n'imico kawe harazanya kuba mushikiranganje aje gutuma tumanako sivyo kubera na wene hariho n'inama yatugirishije ryari yarabonye yuko Superband yateje embouteillage none hano wose yagize vibe mu gisagara cya Bujumbura yagize vibe voilà sigura yuko umwanya wari muto niyo mpamvu rero hari izindi ngingo z'agasakisaki zagomba gufatwa kugira ihiganwa rigume riba rinini naho rero uca wumva nka Prophet of Jesus yarabiprofitiyemwe mu rusengero none kwabaye guprofita canke mwari waragiye uramusaba ati tuvuge muri Superband no musi tuko turamuvuga ega Prophet of Jesus yarabonye ikintu kiri on trend avuga ati reka ndayigire ko commentaire kwera we yari yabonye ati ubu mu rusengero bigisha Superband kuko hageze dufisemo bo mu rusengero sutu nka Nick Yuta ya Nick Yuta ya Nick Yuta ya Nick yaradukora ikintu ze yasuguje yavuze ngo Nick Uta ya Nick Yuta asanzwe ari mu worshiper muri ntuzenya muri sinzi Eglise vraiment kwa Apotre Jean Paul kuviga naritangura no muri Eglise barahimiriza abantu yuko Yesu atsinda rero ari ukuntu abakizwa cyabamesha bacagomba ku bintu byose kubishiramwo Yesu raba sakaraba rero ni insinzi twebwe twarondera insinzi ya entertainment urabivaga brother none simbi niyo mpamvu rezo challenge zose gushikana naho urumva ya Prophet of Jesus yabonye ati ubu abantu bose bariko baragira commentaire kuri ijya modoka reka naje ega bagaba bakeneye hit nabo reka nanje ndoje yagombye kudoda ariko abavuga yuko mwari mwavyumvikanye kandi we Prophet of Jesus murazinanye kuva kera amadiri menshi mwarayakoranye ujya twaranabanye no kuri seti none umuntu avuze ivyo bintu bayihenze none mbere yavuze iki ikintu kibi yavuze ni cyahe ariko urumva bijye bintu kubivuga mu rusengero amahiganwa ariko arategurwa ntazi umuntu aza gutogwa ariko kuvuga ngo akavuga agomba gatange wowe ico kintu wogishigikiye none baratinye kuvuga ikidoma cyakera kitore naye abanyeshengero ko batinye yarabagije bakiri nukuvuga yabyemeza hage yavuze mugabo cyantangaje nuko atashizemwo na Victoria Steam buga na Victoria Steam basanzwe araba worship abuga nabo barafise urusengero ko babona video nabafashe yo kuyipromotinga nayifatiye kuri Eglise aho basengera mu Kinindo mugabo rero munywa bitwaje ngo je ngo ndafise imodoka ngo naka ngo arafise imodoka bitwaje ngo baririmbana bose ngo barafise imodoka oya kijya mwavuze sico Victoria ijana ntijyankamura yandi ikibazo sijana ni trophée wakoze uno mwaka ninde sivyo rero novuga yuko Prophet of Jesus ivyo yatangaje muri Eglise yarabagije ati kajya kaduga ndagahende abakizwa bose baratinya kuvuga uwo bagaha bisigura ko bari bashigikiye bro uzogenda ahantu hose ndabizi nk'ingozi canke ingozi Gitega ni restaurant
canke si mu restaurant gusa ahanyene kubisiniya ngaha mwe muri ko murajya haje hari ibipeti by'ibidoma by'ibihajya pembene birindiriye gusa yuko ugotwa wibagire phone canke oya pana phone ninja navyo urabona nubu nyene namufisa amera gisina mbigisina geze kurangaye 70,000 nubu tuje haje canke nubu nyene duhagurukane mikro kugenda gusigurire ka prophet of Jesus nikidoma cyari cibereye kwidirisha kiriko kiracuriya tugenda no mwijambo ry'Imana hariho ahantu Yesu yavuze hari umusamariya yaje ngo amukize hamwe umusamariya Yesu avuga ati uri umunyamahanga singiriki sindagukiza nakubwiye yuko ihiganwa ryateguriwe mu rusengero kuko burya muri superbasi hari ntanzo mubaze kagaga twari kumwe hari inzoga bigeze ubonamo ntagwagwa ntaki kandi no mu gutangura twatangiye no gusenga turangiriza no nisengesho bisigura yuko prophet of Jesus yarafise over confidence yuko trophy kubera uruganda rw'abakizwa yuko na trophy za gutaha he mubakizwa urumva bijya bavuga yuko mwavuganye navyo mugabo rero abakizwa bonyene baratinya kubera babona ati none iki kidoma ko naco ne cigishwa mu rusengero wibuke yuko apotre Mbayahaga Gwahaniye ahaniye wala bisigaye kuna munsi no mu rusengero cya kidoma cyavuye kigiriki cihinjiza nibanga ntangere cicarira inyuma barindira yuko bahamagara ati baheza gusigura hama abantu baze gufukama bagiriki bihane abasengere bihane we waragiriki rero ikidoma rero cyari kiri tayari no kwihana cyari inyigisho kiba kirazikurikirana neza cicari inyuma turabimba ku ntebe y'inyuma niyo mpamvu hajya wagiye ubona ikidoma kiza barindire yuko bamwe bamaze kwakira Yesu umwami n'umukiza batinye gutora akaduka ndagahende bose waje kwihana niwe yacagira iki agatahana yes tukiraho tuve kuri kiriko n'umukizwa acarashinga inati nukuri naho nabatijwe mu mazi menshi nyavuko bwa gatatu bwa kabiri n'ubwicumi nukuri kw'Imana ndarahiye imbere y'abarundi n'abantu iyi modoka ntiyari Mburugini ahubwo bayicisha w'Imburugini yawe nukuri yarayikwiriye bro hari umunyavyaha kuzira mu rusengero wenyene ukavuga ati nukuri kw'Imana no munyavyaha nukuri kw'Imana ariko simbizi tukiraho babaraba ntibakijijwe ku munota wa nyuma cya gisuma cyari ku musaraba kiya kigeze cy'abaraba bavuga mu ntamatama kandi umenye yuko Yesu ntiyaje kurondera intama afise mu oya yaje kurondera abazimiye zazimiye nukuvuga niyo mpamvu rero intama yazimiye urazi yafere umwana w'icyangazi Imana ingene yakundwa kaje ndabizi akashe haleluya agira urukundo rutwa n'umwe yasigara yarashatse gutanga imodoka abakizwa bonyene bavuga bati iyi modoka amwe twoyihereza uwacu n'ukuri kw'Imana reka duhereze irya ntama bararahiye barambwiye ati prophet oya aho ntiturimo tukiraho simbizi hari abavuga yuko Alvera abafana biwe cyane barakwidogera banyidogera gute sinani muri hariho amafaranga bo wariye yego Alvera wibuke hariho entertainment mukurikirana ya Wema yego hariho amafaranga wagirizwa ko wariye nande wabibonye hivyo umviriza buryo urukurukuru niyo nkuru tugomba rero ubivuge nimba bibeshuza ari ivyo canke atari ivyo kuko hariho agace byaciyemwo Alvera avugwa cyane navuze cyane nke karakora ariko na baravuga ko bifisemwe uruhara bro jewe no kugira yuko byagenze gute no kugira yuko ihiganwa ryose bavuze ibyo byo kurya amahera no bana yari amahera ya Wema Entertainment kandi no vyishimira kuba narayariye urumva kuko kuba nari amahera ya Wema Entertainment byatumye ihiganwa rigira vibe
kubera Kiriku nta muntu umwe yari afise bahiganwa haje. Urumva rero ubunyene uravyemereye kuba nari amahera yawe ma entertainment. Sivyo dige higanwa ntigari kuba kujya muri bona nategerezwa kuyaki nkuko nategereza kujya n'amahera ya Kiriku nkuko nategereza kujya n'amahera ya Nick Yuta kugira higanwa rigiriki rigire vibe kuko rijya higanwa umuntu yaririwe amafaranga no mwijambo ragiriki uramwumva no kwisura gusa yiwe. Hari umuntu ashobora kuza ubona yuko afise umwiheburo afise deception avuga ati nariwe. Mugabo ndese ukubesha hari abantu benshi badekuvre ijya ndirimbo ya Alvera batari banayizi. Hari abantu bamenye ya Nick Yuta batari banamuzi. Niyo mpamvu kuri we yabaye intsinzi. None uvuze simbizi yuko batari banabazi ajya amaviews bayageze ko gute Alvera ni brand baratomboje no Alvera ni big brand mugabo nta ndirimbo iri hit yari afise. Ihiganwa ryavuga ati dukeneye meilleure chanson de l'année. Jewe rero nk'umuhinga ibyo niwe utabizi utaja mu rusengero oya mvuze niyo mu rusengero none prophet of Jesus ntiyababaje abanyarusengero ati tugahende muranga kumutora. None muza kwimyeka ko Alvera cyangwa mushobora ngo sinone egaje simbizi nta ubaca namwe yemse gutanga ijya modoka haba muri demi finale. Jewe gusa ikintu nakoze narabateguriye amategeko abigenga ajya amategeko yose ayakoze muri demi finale yakoze muri finale na amategeko jewe jenyine nishingiye. Mugabo turiko turagera muri finale nari mfise ubwoba bw'uko hari abaririmbyi benshi bari bazi yuko ijya demi finale ariyo finale. Kubera barashizemo ingufu nyinshi ndabona neza yuko abageze muri finale barashobora gucika intege yo gupostinga ku mbuga zabo. Bavuga ko ariho byavumiye wowe ko ariho waririye amafaranga menshi. Jewe narabafashije cyane mu kubarondera cyane mu kurondera management zabo cyane gose ariko kubera ko wagizwa gufasha Alvera cyane. No Alvera wenyene yakoze wenyene ariko simbizi jewe ndacatevye kuri Alvera yego kuko niwe muntu wagirizwa gufasha cyane kubera iki Alvera kandi no kwa Prophet acagaruka aravugwa. Ndibaza reka ndakumvishe nka nuze narongikiye management ya Kiriku Nuru bro jewe muri Superbat ndabakora ico bita branding nakubwiye ko ndi mu brand promoter swab nta kintu na kimwe cyambuza kubwira umurimbyi ari muri promotion kugira akore cyane kuko ariko arakora cyane ariko araduza brand ya Superbat jehaga nabandi mu nyishu kuko sindi muri committee Pito sindi muri jury. Nturimwo? Oya, warambonye muri jury jewe. Meme no muri demi finale barigeze umbana muri jury. Wapi? Demi finale wabonye abantu batatu bari muri jury. Muri finale ntwabonye. Ari woba waraburiye inguvu. Iyo bamwo yari kurenga. Reka ndakwereke. Urumva? Naburi inguvu za gute? Okay, wara ndamuronse. Uravyumva? Azabwira ngo urabona nk'uyu yitwa Nuru. Uyu ni manager wa Ntuzenye. Manager wa Kiriku akiri. Urayibona? Mwara nko kwa yaranduye screenshot ya Kiriku. Byukuri hari indirimbo yo mwaka atari ya Kiriku akiri. Mwarakoze kugeza muri finale fasha unyongera yandi mayigwe uce kuri yo link. Uje kuri page ya Superbat umfashe gufyonda aha niye uzobonoye. Uyu ni manager wa Kiriku. Aha yose nama audio nabandi ko ndamurungikira. Achagashira kuri Instagram ashana kuri umviriza ngama audio. Achagashira kuri Instagram ashana kuri TikTok. Bro ibintu bisaba nkaho ubu managinga platform zi. Jewe ndi brand promoter. Myasha miri ku management. Urabivuga Kia yo video jewe ikintu nariko ndakora aha. Urabyumva? Kubera nsanzwe ndi brand promoters. Naragerageza gukocinga abaririmbyi bose bari mwihigana. Abaririmbyi bose bari mwihigana. Ko ndababwiye ati ni mugende guca amanota yo ku mbuga zanyu. Kubera Superbat ikeneye mu brand ambassador. Ikeneye umuririmbyi bazokorana mu kiringo cy'umwaka. Ikeneye umuririmbyi azopostinga ibintu bya Superbat
apana ku mbuga za Superbat gusa meme no ku mbuga zabo niyo mpamvu rero nagerageza gushiramo inguvu rero harimo ababitahura cyane gusumba abandi ariyo mpamvu ubona nka Yannick Yuta yakoze cyane ukabona kandi na Alve yaragize iki yarakoze cyane haga rero haga Prophet of Jesus acyashiramo kijya kirungo haga je yarafashije akazi ariyo mpamvu mpamagana yandi makampani abakeneye gukora ibintu bya branding azarondera abantu baba pro kandi abantu baba professional batahura higanwa nayo mpamvu ihiganwa rimaze gwera kuko je amateko narinda yazi kuri je nayashinze uravuga bras none wasi wari uri gihe deja yasoma voilà rero hariho iyo ihiganwa rikorera agenda riba hariho wowe uri umuhinga wavyo barakwizeye babwira ati dukorere kino kintu mu mwanya muto hari gihe ukora communication iri accélérée kuko nta mwanya wari ariko dufate nko par exemple dufate nko mwakiriku aratowe cyane ku mbuga ziwe hamwe agenda kuraba ku rubuga biwe ntigeza postinga n'umunsi n'umwe byasha bigenda gute yacha yufati yatanza kana none genda kureke na kiriku diwani bose havise ndabifise ngano uko nyone umwanya bari muto je faisais tout boss narabarondera nkababwira ati koruku mugabo kenshi sinavuga n'abaririmbyi na telefone management na telefone nuru kwa nuzenya kwa Yannick Yuta navugana cyane na ntuzenya na Apotre Jean Paul so urumva rero nuko nagerageza kugira nkavuga ati bana ni mu bigenza uku ni mu poster ni mwongereza amantu z'ama video bibe byinshi no kuvuga abakwagiriza yuko ari ikintu wari wani navugana na ntuzenya na Eric Benson niwe manager wiwe so urumva rero mugabo c'est vrai harabaririmbyi bari mwihigano bonyine babona bati irigana turirimwo tuko turarondera ibibanza bikurikira kiriko niyo mpamvu rero bamwe bacavuga batereka dupambane cyane nategezwa kuba coachinga nivyo jewe nari muri organisation nategezwa gupambana ku buryo umupatron akeneye yuko ikintu cyo kigira success mu mwanya muto iyo success iba ariko simbizi ntuharira kuri umugenzi wa Prophet of Jesus n'umugenzi cyane yego nigiki wovuga yigishije yobera ko akarorera abandi bakozi b'Imana Prophet of Jesus arazi kujana nibihe yarabonye umuyaga uhari ko ari umuyaga wa Superbat akawimvangamo bro jewe ariko hari abagize ama commentaire bavuga yashatse kubijanisha nkaho Imana niyibivuze none bijya navyo iyo mumwishura niho mwari kugira ico muvuze mbwa nawe ndabona ko mwatinye kumwishura kwera ukuri mwakubona Okay reka turiko turagana ku musozo yego Alvera uko yavyitwayemo mu higano bariko baraha agashimwe kiriku canke ujya mu yo gutanga ubushimwe wewe wabibonye gute mbo byarampimbaye kandi novuga yuko ibi higano nabwiye yuko nihiganwa nakurikiranye kuva mu ntango bishikarira inda rihera ku buryo hatabamwo n'akaerere na kamwe bro ihiganwa biraryosha ari higanwa utazuza gutsinda wariwe je naragize systeme ya communication ituma umuntu wese yari hajya yaje atazi ya modoka iza gutahana nde yabeshi ego vraiment mugabo urazi ko ari amahiganwa aba muzi wa mbere wariwe kandi ihiganwa ku buryo n'abari bayemwo bose bagenda bishima bavuga bati amfe turabonye ihiganwa hariho abantu ariko bavuga ati kiriku naho mwovyogenda gute naho Alvera yotsinda kiriku nibamuhe kuko induru ngo ntizohera ivyo n'abafana babivuga mugabe ihiganwa ryo ryari rifite amategeko yaryo mugabe ico abafana bakoze baramutoye kubera ku rubuga rwa Superbat hajya umufana yari afise ibice 60% niwe yari afise ijambo hajya kiriku yarabenuriye cyane ku mbuga kubera umufana yaramutoye mugabo rero kumutora ntibyari bikwiye gusa byasaba yuko no ku rubuga rwiwe aze kuharondera ibice 20%. Kwari gupamba kumba byasaba akorere impande zose akorere ega abafana biwe baramutoye mugabo abasani bacu uko ndabazi iyo ntaze ndamukocinga n'abakocinga bagusororerere iyo n'abakocinga iyo n'abakocinga nukuri
nari kwambara ibara niyo mpamvu ubu ndaryohewe kuba competition yarabaye narabonye ama challenge bakreya bagakreya challenge ya Alvera yambaye impunzu agiye kirakura gusa nakiri kuyambaye ati kwara izo nizo biti higanwa ego vraiment warabonye neza kandi ntanzigo yari iri nka ife ya play nyene iryo rero niryo bita higanwa ryateguwe nande na Simbizi wasema